Manhakasngi ublay jangkatayo, kanong kasen pares kalayo pansay biang sa uway pat uleng do so ublay, ubaday uway na gidikon jangkabalang, ya ubalatip kum udikon cheril paryong, ubalalong ru uso ublay basaw na katay kapares. Ya uti udikon cheril paryong, layo banpen kentang lang do, da uleng do sat kanong ston, cilan niam umus Reverend Wilbert Marwing, ya kabalapan long haplau kaying mani jangka Mary Help of Christian, hamau ro hakabada ki hacarngut kirimngait kabalang Katolik kilayawan bansa kilang ya ketika singkar pang jong kabalang. Lastang ya kacing let niam da ka proses jong kilang do pat ulung do sat ulayo ban pendek bikin niam kirukom nadu kabapan slet da ka umpnyang ban pen smai ban pen khamti ya ka khuri jong ka sakramen bakut sya upada cheril paryong bat kiwe kicing let niam bat hadin kata ki kemi ki pa bat ki pahyeng kilayo ban pen phong ya kacang phong kilang do ya la ukun. Hadin bawa ada bantong yang digijan umak pensun agapor ba mai idangdong bat kani pensun kani pentong masa dendok teman dari lipa insala ya kelekam kada bagi jula na kabanta joni kata kajingat ya iye lani kajingat Kejayaan daulan bat makiru ken bukti ubasa tentang hak kelemahan. Mata ngeyang tak kejingkeman ke bakrau hai komen ko para tungan keman ngenyerisa da kabayak hawa bathap ya lagi dogi ting hawa ya gitu lama namar manta milayo sawai ukundak senlang ubalarai kut banlong unombot jong jisu upada sirir paryong ubanlong urang kali mata kakoyar karsarwai kau jingwai da kejingkeman ke bakrau ngingin ya kawa yang tu lama kumbang ya kawa mata Hadim baladat bilendok bantian mondok kekebi upa pada tu kedim baladat cek kesawan bang lebih jalan pun balalong urang dak sorbai. Toshim batodi nakane pibaro namar kane kalong kapuri jong kasnam jonga jonga jutang batmai batbam cukur ya kaban penni na kabanta jongpi bat na kabanta kibabuan na kabanta gacing mak yakipop to le yakane bankan mau jana
kentang ya ki lendo apa kentang yu lendo so belai bishop pensela da kene ke umpuyan krisman na ka hakiki jomu bamu udlong utau babet na ka banta banterwa ya ka